Patyag daytoy a libro ta ama mo na ta inawagan na kalpasan na inawagan na manen ibaga na tipod no itilubong agululbo di sumang teng-tenghel kanya no diak makatagdera bukbukot ko salay nga sasao iti papel ngem si bibia agsasaw marik na iti kaunegan puso mamati agiti biblia tanagala sa taytay iti uram ken panang dua-dua pinadas dagiti aria pukawen pinadas ti panawen nga iduling ngem adapay lain ditoy nabiyag banang isa patyag iti biblia Baliwanak manipod iti uneg aging iti ruar manipod man nagbasol nagbalin nga anak ti Dios manipod ipapatay aging iti biyag nga agnanayon daytat gapon na patyeg daytoy a libro patuan na isurat ginasutatawen sakbay na kalpasan na imay ni Jesus ket tinungpal na titunggal sao nagkaliti arkeolohiya ket napaneknek kanda nga agpaiso ti pakasaritaan ti siyensiya imang mong dame-damin salay nga sarsarita salay nga linteg isuti si bibiyag asao ken isuti makisarsarita kaniyak no agsakita kagasanak no mayawawanak iwanwanak no awananak punwenak isudgapunak kasapulag ti sao daytat gapuna patyeg daytoy a libro manipod Genesis aging iti Apokalipsis manipod idi pungganay aging iti umayak to manen ti sao ni Diyos sa ganayon ketaktak dera kiti daytawen mamati kiti daytoy a libro